Verimliliği aynı miktarda ısıya ulaşmak için daha az yakıt kullanmak olarak tanımlayabiliriz. Verimliliğin artması için şömine ve sobalarda bazı özelliklerin olması gerekir ki bunlar birincil yanma sistemi, ikincil yanma sistemi ve üçüncül yanma sistemi olarak da tanımlayabileceğimiz cam temizleme sistemidir. Birinci yanmada hava yanma bölümüne çekilir ve yanma sağlanır. İkincil yanma ise birincil yanma ile yakılamayan gazın ikincil yanma bölümünden gelen oksijen ile tamamen yakılmasıdır. Cam temizleme sistemi şömine veya sobanın çerçeve bölümünde bulunan bir hava girişidir. Soğuk hava çerçeve ve cam arasından girer, cam boyunca aşağı doğru ilerler, alev ile cam arasında bir perde oluşturup camın kirlenmesini önler.